Pemirsa, polusi udara Jakarta belakangan terus menjadi sorotan karena dianggap memiliki kualitas udara terburuk di dunia. Tercatat per 15 Agustus lalu, perusahaan teknologi berbasis di Swiss, IQR, melaporkan bahwa kualitas udara di Jakarta terburuk ketiga setelah Baghdad, Irak, dan Dhaka, Bangladesh. Majelis Kehormatan Perhimpunan Dokter Paru Indonesia mengatakan, jika dampak polusi udara pada kesehatan adalah penyakit infeksi akut seperti ISPA dalam bentuk radang tenggorok, bronkitis, hingga perburukan penyakit kronik. Tercatat, polusi udara yang buruk di Jakarta ikut memfasilitasi kasus infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA pada anak. Beberapa anak di Jakarta dan sekitarnya mengalami pilek dan batuk berkepanjangan hingga harus mendapat perawatan di rumah sakit. Nah, untuk itu, Hidup Sehat kali ini akan membahas tentang polusi udara yang diduga memicu terjadinya sakit pernafasan pada masyarakat. Adakah obat herbal yang mampu membantu mengobati batuk pilek akibat polusi? Mengingat Ikatan Dokter Anak Indonesia menyebut jika polusi udara sebagai pembunuh senyap yang risikonya mematikan dan harus ditangani dari sumbernya. Ya, selamat pagi pemirsa Hidup Sehat. Apa kabarnya? Mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat ya di tengah polusi udara yang makin memburuk. Mudah-mudahan kita tetap dalam keadaan sehat. Bertemu lagi dengan saya Intan Samadina dan juga di sini sudah saya ada Dr. Damai. Intan tetap sehat dan juga segar ya, mudah-mudahan ya. Nah, kali ini kita akan bahas mengenai bagaimana polusi udara ini menyebabkan banyak orang yang mungkin sekarang kalau ngerasa batuk-batuk dan mungkin kadang-kadang ngerasa kalau keluar tuh napas kayaknya nggak lega gitu kan ya. Nah, dan ini kayaknya satu dari sekian banyak berita yang kurang menggembirakan akhir-akhir ini ya. Di balik karena banyak kemarin aja ada orang katanya lagi lomba balap karung aja bisa tiba-tiba serangan jantung katanya nah, gitu. Nah itu dia, itu bahaya banget ya. Berarti ternyata mungkin gimana nih dok tipsnya? Ya menurut saya karena orang ini mungkin kita kurang aware tentang kesehatan kita mestinya lebih bersyukur kesehatan kita ini ada dan kita harus menjaga kesehatan. Mungkin kita bisa juga check up lebih baik dan kita mencegah sebelum mengobati. Tepat seperti tema kita kali ini, kita berusaha untuk memanfaatkan kekayaan alam Indonesia untuk berusaha kita bisa mengurangi, meminimalisir dampak dari polusi udara. Yes, betul sekali. Karena polusi udara lagi marak-maraknya. Tadi dokter kita udah bilang kayaknya sering nafasnya nggak enak, agak sedikit batuk-batuk. Ada nggak nih bahan-bahan herbal yang bisa kita manfaatin untuk meredakan gejala-gejala itu nih? Baik, kali ini kita bersama dengan Dr. Mutahara yang merupakan pakar herbal medik kita di Hidup Sehat. Halo dokter. Dokter Mute, nah ini langsung aja di depan kita ini ada apa aja sih sebenarnya? Ya, di depan kita ada sambiloto ya dok. Ini King of Bitter ya. Sambiloto ya, ini sambiloto ya. Bukan sambil makan, sambil minum, sambil nonton. Nah, ini sambiloto ya. Nah, kemudian juga ini sudah tidak asing ya, tentunya ibu-ibu yang biasa di dapur ya. Ini ada adas ya. Namanya adas ini salah satu bahan masakan sebetulnya, tapi dia bagus untuk kesehatan tubuh. Nah, coba lihat dulu, mungkin bagi yang nggak tahu adas, saya ini baru tahu adas sekarang nih ya. Coba lihat dulu adas seperti apa nih ya. Nah, adas ini seperti ini kayak biji apa sih nih? Bilangnya mirip-mirip kayak kuaci, enggak ya? Lebih gede dong kuaci ya. Kecil ya, dia aromanya juga kan berbeda ya dok ya. Kalau kuaci jauh berbeda. Coba ya. dihirup aromanya seperti apa kira-kira? Kayak herbal. Nah, herbal, oke. Pokoknya aromanya memang khas sendiri ya dok ya? Aroma rempah ya. Rempah-rempah. Oke, tadi adas, ini tadi sambiloto, ini apa? Ini sirih, tentunya udah sering ya kita Nah, jumpai sirih, di pekarangan kita. Nah ini sirih juga bagus untuk kesehatan kita gitu ya dok. Nah, udah gitu kita sekarang mau bikin apa nih Dokter Mute? Iya, jadi mungkin yang pertama kita yang paling gampang ya, yang sering ditemui di dapur gitu ya dok. Ini adas, kita buat ramuan untuk mengatasi batuk pilek gitu ya. Oh, untuk batuk pilek ya dokter? Iya, batuk pilek. Tapi sebetulnya karena kan adas itu fungsinya kandungan aktifnya banyak ya dok. Herbal tuh kandungan aktifnya banyak, sehingga dia bisa berfungsi banyak gitu ya. Salah satunya sebagai imunomodulator, artinya dia dapat memodulasi sistem imun. Kemudian dia sebagai antibakteri, antivirus gitu ya. Kemudian juga dia bagus untuk menyeimbangkan tubuh gitu ya, sehingga dia baik untuk kesehatan kita. Nah ini pas banget kan, apalagi ada orang-orang yang mungkin enggan ya untuk minum obat banyak-banyak, dan juga memang ada orang yang tidak bisa minum obat terlalu banyak, dan memang kadang-kadang mungkin nggak terlalu berat-berat amat juga dirasakan, mungkin baru sekali 2 hari atau mungkin geges-geges aja. Nah ini mungkin bisa menjadi pembantu untuk bisa meredakan gejala ya. Selain itu memang tentu saja tergantung gejala batuknya. Tapi dokter, ini yang saya penasaran sebenarnya, ini waktu ada di
halaman tuh bentuknya seperti ini apa gimana maksudnya? Jadi dia bentuknya seperti biji, Dok. Seperti biji. Nah, biji. ada pohonnya nggak gitu maksudnya? Ada pohonnya. Dia pohonnya itu berasal dari Suriah gitu ya, dan wilayah Eropa gitu. Tapi memang sekarang sudah banyak dijumpai gitu di mana-mana. Oh, gitu. Nah, Mudah kok, sangat mudah dijumpai. Nah dokter, ini terus ini cara membuatnya seperti apa dokter? Ya, jadi ini yang pertama adalah 5 gram ya, baiknya kita timbang, kemudian air mendidih gitu ya, air mendidih, terus kemudian ya kita diamkan sebentar, nah tinggal diseduh saja. Oh, diseduh hanya adasnya aja ya berarti Iya, ya, tanpa adasnya tambahan saja. apapun? Betul, nanti kalau misalnya mau ditambahkan madu boleh, tapi saat kita mau minum, jadi enzimnya madu tidak rusak. Jadi ini air 100 derajat ya, kita tuangkan sekitar 100 ml, kemudian tunggu hingga hangat, baru ditambahkan madu pada saat kita mau meminumnya. Oke, ini didiaminnya berapa lama dok? Sampai hangat saja Mbak Intan. Sampai hangat aja. Iya, Oke, ini tadi airnya berapa? Sekitar 100 ml ya. 100 ml untuk berapa gram? 10 gram tadi ya? 5 gram. 5 gram, 5 gram ada. 100 ml ini untuk 1 kali minum, kita bisa mengkonsumsi ini sampai 3 kali. 3 kali sehari? Betul, 3 kali sehari. coba Tan, mau cobain nggak rasanya kayak apa sih? Masih nunggu hangat. panas Ini ya? Masih panas ya, bisa ya. Nanti Nanti kalau kita diminum coba ya. melepuh nanti ya. Nanti kita coba habis ini kalau gitu. Iya, ini nah dokter, ini selain untuk batuk pilek, ini untuk apa lagi dokter biasanya khasiatnya? Apakah pada saat kita sudah batuk pilek baru minum ini, atau kalau udah gejala-gejala udah boleh mengkonsumsi dok? Iya, jadi boleh pada saat timbulnya gejala boleh ya langsung dikonsumsi. Udah mulai gitu rasa ya. nggak enak gitu Ya, ya? betul. Jadi pada saat kita merasa nggak enak boleh langsung mengkonsumsi sehari 3 kali gitu ya. Tapi kalau untuk maintenance misalnya kita hanya untuk menjaga tubuh supaya tetap kondisi seimbang ya, artinya agar tetap fit gitu ya, boleh seminggu dikonsumsi 2 kali. Oh, seminggu bisa 2 kali Iya. untuk maintenance kalau misalnya. Betul, dan diikuti dengan pola makan sehat ya tentunya. Pola makan sehat, hidup sehat dan tidur ya. Nah, biasanya kan orang kan batuk-batuk itu kan berentetan ya. Kayak misalkan, wah ya ini 2-3 hari lagi batuk. Nah, boleh nggak sih kalau pas lagi batuk-batuknya mungkin ya 2-3 hari itu ya tiap pagi deh minum ini misalnya gitu. Iya, boleh. Tiap hari dikonsumsi sehari 3 kali kalau pada saat batuk ya, Iya. batuk pilek gitu. Oke, ini bagus banget karena misalkan orang-orang yang tadi saya bilang bahwa dia sulit, wah kayak nggak mau minum obat kimia dulu deh gitu kan, karena ada yang kayak gitu dan memang belum saatnya, apalagi dokter belum menganjurkan untuk minum obat kimia, ini sih istirahat dulu. Nah ini bisa membantu juga ya. Nah kita akan bahas juga nanti apakah ini bisa dicampur dengan obat-obatan yang lain, misalkan kalau dia udah minum obat demam juga, ataukah apakah bisa dicampur dengan obat-obat lain yang mungkin ada punya obat yang darah tinggi, mungkin yang lain bisa campur nggak dengan obat ini juga ya. Tapi sebelum itu kita saksikan dulu tayangan berikut ini, silakan. Pemirsa, tidak sedikit orang mengira dapat terlindung dari polusi udara saat berada di dalam mobil yang disebabkan oleh bahan kimia yang berasal dari komponen interior mobil, emisi asap kendaraan lain, serta polusi udara dari luar yang masuk melalui jendela atau ventilasi udara mobil. Polusi udara di dalam mobil tidak kalah berbahaya dari polusi udara di luar mobil. Karenanya, diperlukan langkah untuk mengurangi paparan polusi saat berada di dalam mobil. Pertama, hindari berkendara pada jam sibuk. Namun jika memang harus menggunakan mobil pada jam sibuk, pastikan untuk selalu menutup jendela dan menjaga jarak aman dengan kendaraan di depan mobil Anda. Kedua, buka dan tutup jendela mobil pada waktu yang tepat. Sebaiknya membuka jendela saat sedang berada di lingkungan yang udaranya bersih. Ketiga, hindari memarkir mobil di bawah sinar matahari. Paparan sinar matahari berlebih dapat memicu peningkatan konsentrasi polusi udara di dalam mobil, terutama gas VOC. Keempat, rutin bersihkan mobil, karena partikel debu dan bakteri bisa menempel di bagian dalam mobil dan menyebabkan kualitas udara di dalam mobil makin tercemar. Kelima, jangan merokok di dalam mobil, karena bahan kimia dalam asap rokok tidak akan langsung menghilang meski Anda telah membuka jendela atau menyalakan AC. Terakhir, hindari menggunakan pengharum ruangan. Pemirsa dapat menggunakan pengharum ruangan alami, misalnya bunga atau daun pandan yang telah dikeringkan.